Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja bicíbbar, 27 tarík Februari 2020. Aijja foóila cúrut hóbor ókkolór surhí. Baisánsar dhiyat Ruáinga rifuzíre zaga lari dibor karuwai Bangladecór hókumote arekbar báfer. UN Human Rights Councilor mocuwarat Bormar ministar Kyaw Thin Swer torfóttu Arkanot ottisar zulúm háiye dé ítaralla hók maik bisar gorér hoói jútha boyan der. Bormalla noiya special reporter Tom Andrewsor mocuwara 43 lombor baror soledde UN Human Rights Councilot. Ruáingar bisarolla ICJ mazé sáñdedde Maldives-or torfóttu ukil loicó toiyari. Bon goijjíl dé ére bútottun 15 zon Ruáingare Magway State Mingla cóoror elahát kuthót tulí saik goijjé. Busidong elahár Yongcóngot Ruáinga ekzon zane fúrai giyói Maimbum uranot fori. Aijjar hóboror kúlasa. Baisánsar dhiyat mazé Ruáinga ókkolóre zaga lari dibor karuwai Bangladecór hókumote arekbar báfi sinti karuwai goríbou bóli Disaster Managementor Junior Minister Enamur Rahmane Raitar hóborot hoiyé dé asé. Bangladecór hókumote miliyonor uore asra tokiyó diyé dé Ruáinga rifuzí ókkolór bútottun lak foijjonto Ruáinga ókkolóre Baisánsar dhiyat mazé zaga lari dibolla karuwai goijjíl dé asé. UN-or torfóttu óite endilla insáni hók sinóiya ek ek dhái ókkolór torfóttun Baisánsar dhiyat mazé zai insán tái fare dé hálot tazrat gorí aij foijjonto razi óiye dé nái. Zere Bangladecór hókumotor torfóttuno taráre but loiyóre dure óla zagat ar ehón asra tokiyó diyé dé zaga loi dure asé dé e mozin ar mousumor zoriya ók endilla faní uçíyoré ók lussanot foóñsibou dé yíanor uore báfi ahéri faisala aijjó goijjé dé nái. Ruáinga rifuzí ókkolór zanor hefazotolla óite Ruáinga rifuzí ókkol Bormar uzu hók maik repatriation óibolla Bangladecór hókumote zorurot maik saá dé e mozin ehón Bangladecór hókumotor fúañti dec bidec mili sáñdedde yíanot ar Borma loi mili Cina fúañti miliyóre honókkan Ruáinga rifuzí ókkol Bormat wapes zai fare fán hál ói ait fare bóli aró ICJ kuthót foijjonto mozlum Ruáinga ókkolór jenosaid zulumor bisar soledde e mozin Ruáingar mosala zoldi hól óibor acá ummait loi Raitar hóborot hoiyé dé asé. Bormalla UN Special Reporter hísafe yar age accíl dé Miss Yanghee Lee zagat mazé Amerikar Tom Andrewsore dibolla UN Human Rights Councilor mocuwarat mazé President Elizabeth Tichy-Fissley Bagar torfóttun nam tulí dil dé e mozin ehón Human Rights Councilot soledde 43 lombor baror mocuwara Februarir 24 tarikóttu cúru gorí Marcor 20 tarík foijjonto mocuwarat but ókkol diyóre faisala gorí zaibor asé. Tom Andrewre bosór 6 bosór thaim loi fúrai giyói dé Miss Yanghee Lee-r zagat mazé dibolla. Ar Tom Andrew de asé Amerikar Republic Parliamentor bútottu ekzon ói baade Bormar mazé soledde ottisar zulum ókkolot mazé modot goijjíl dé endilla dec bidecór dhái ókkol loi fúañti mili insáni hókolla kucíc gorí gil dé asé. Ar hás gorí Amerikar Washingtonot asé dé United to End Genocide dhaid mazé mozlum Rohingya ókkolor hókolla sáñddi mocuwara dil dé ére bútottún ekzon bóli ar endilla Fortify Rights-ot mazé mocuwara buddí doiyar bútottu ekzon hoi Burma Campaign UK torfóttu Mark Farmaner-e VOA hóborot zanaiyé dé asé. Noiya boni aibó dé Bormar UN Special Rapporteur Tom Andrews hálotore aijja 27 tarík February 2020 UN High Commissioner Michelle Bachelet-or torfóttu zanai dibor asé bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Hás gorí Tom Andrews Bormar hókumot loiyóre óite dec bidecor mozlum Rohingya ókkolor hálotore zane dé e mozin zoldi karwai gorí faribó dé aca ummaid loi UN-ottu karwai gorí zaibó hoi hóbor ókkolot mazé lekí diyó asé. 26 tarík February 2020 Magway State Mingla cóoror elahat asé dé kuthot mazé 15 zon Rohingya ókkolore kuthot tulí saik goijjé. Kuthot mazé Arkanottún tará oinno zagat mazé foóñiccé gái dé ére sabut ókkol hísafe map bunting, fothur kard ókkol ar endilla musafer zaibor sabut ókkol dahái no fare dé yíanor uore elzam lagai immigrationor pouma 6-3 mozin kes kúli karwai gorér bóli hóbor faa giyé. Magway State Mingla cóoror elahat Rohingya ókkol beggúne 19 zonore bon goijjíl. 19 zonor bútore sair zon boc no fura dé gura fuain ókkol dé e mozin tará sair zonore Mendeleyt mazé asé dé gura fuaindor sóolibor kemot mazé foóñsai diyé bóliyó RFA-t lekí dé asé. Ar basi asé dé 15 zon zin keisor karwai gorér kuthor torfóttun ére morot fuain ancto zon edde maiya fuain háñt zon bóliyó hóborot lekí dé asé. Arkanottún Rohingya ókkol Barmikká kiyólla zargói hoi sual tuli aiyér dé ére Arkanor Rohingya ókkolor uore Bormar hókumote 2012 óite koum forok, dórmo forok gorí ek ek zulum ókkol gorédde ítara IDP dukkót asé dé ítara moumor acá ummaitore hára felai rasta dahái doiya, foóñsai doiya, endilla dalal ókkolore 10 lak foijjonto thiañ diyóre Arkanottú neilibólla kucíc ókkol gorédde ére endilla ek ek zagat mazé bon ódde asé, zane fúrai zargói dé asé. 2012 lóti Arkanot basi asé dé Rohingya ókkol moumor acá ummait hára felaiyé dé zindigit fori endilla Barmikká zargói taráttun Arkanot tákite muckil óiye dé e mozin zargói dé yíanoré dec bidec duniyaittún Arkanor bútore basi asé dé Rohingya ókkolor dukkór halotoré zoldi tazarat gorí karwai gorí zaibor zorurot bóli hóbor ókkol mozin zana giyé. Ar Bormar hókumote Rohingya ókkolore Rohingya hoi mani noloi bolazuri NVC kard ókkol der. NVC kard ín loiyóre ók ar endilla Rohingya ókkolore ek zagattú ek zagat lori nofare fán ótbondi di rakí ze Rohingya ókkolore decitta mani noloi ítarare endilla bon gorédde yíanot decitta de étalla bon gorédde né hoi sual tuli ek ek organization ókkolor torfóttu cekayot gorédde asé. 26 tarík February 2020 UN Human Rights Councilor mocuwara 43 lombor bar soledde ére Bormar torfóttu State Councilor ofisor Minister Kyaw Thein Soe foóñsi Bormar hókumote Arkanot insani hók maruwai zulum goijjé dé ínoré Bormar hókumote monca rakí action loi karwai gorí zaibolla Bormar hókumote gorí zadde asé bóli zeínore Arkanor halotor uore ICOE r dhaire bañdí ICOE r statement mozin karwai gorédde asé. Aró Arkanottú dec eri zagói foijjé dé ítaralla mozlum Rohingya ókkol wafes ai fare fán Bormar hókumote karwai gorér bóli hoi Arkanor halotor uore Rohingyar mosalare dahái UN ot óite dec bidecor ek ek dhai ókkole ókkole Bormar hókumotor uore zorurotottún aró beci dedde asé buli cekayot gorí jútha boyan di Bormar hókumote insáni hókore sine de endilla zulum ottasar soledde inot hókumotor torfóttu colti karwai gorí zadde yíanore UN or torfóttu hás gorí kiyal di zaibor zorurot hoi ehón Bormar hókumot ICJ ttún óite, ICC ttún óite hári no fari duniyair muúntun aró ehón foijjonto jútha misá ókkol hoódde asé buli hóbor ókkolot leikké de asé. 26 tarik Februari 2020 Arkanor Busidong elahar Yongchongot dinor 5 bazer e thaimot Muhammad Salam bin Husan Ahmod, boc 35 bosore, goru ókkol kedai wapes ainte Maimbung uranot fori nizor theng diniyan zohóm faiye. Theng diniyan zohóm faiye de ín loi dabai ocúk goríbolla toiyari gorédde e thaimot jane furai giyói buli Arkan Times ot hóbor zanaiye. Muhammad Salam jane furai giyói de endilla kedai ainil de goru yó zohóm fai moijje de asé buli yó hóbor fa giyé. Arkanot din bodin Mog bagi AA edde Bormar zalem military lorai fozza zulum ókkolor mazé olfo kessú basi asé de Rohingya ókkol cikar boni jane furai zargói zohóm ola boner aic foijjonto. ICJ torfóttu Bormar hókumotore óite hátiyar dóijje de dhai ókkolore mozlum Rohingya ókkolor janor hefazotolla order di baade Arkanot internet bon gorí Rohingya ókkol bar kule kucíc gorí ókkol asé de ítarar hañsé sabut ókkol no fafán ek dhákottu sip di Arkanot basi asé de Rohingya ókkolore aic foijjonto zulum gorér jane fura féledde yíanot Bormar hókumote ICJ kuthor order foijjonto no manedde yíanore lot fa zadde endilla Bormar hókumot óite Mog bagi AA dhai zoriya Arkanot olfo kessú basi asé de Rohingya ókkol aic foijjonto janor hefazot nai buli hóbor fa giyé. ICJ t mozlum Rohingya ókkolor jinosaid zulumor bisarot sáñt Maldives dece insáni hók sine de ukil loi só fúañti mili Gambia dec loiyóre mozlum Rohingya ókkolor bisarolla sáñt di zaibo buli Maldives decor Foreign Affair Minister Abdullah Shahidor torfóttu Human Rights Councilot mazé zanaiye de asé. Ar insáni hók sine de ukil Amal Clooney re yó UN or usol tokkar kut ICJ kuthor karuwailla mozlum Rohingya ókkolor hók maik bisar fafán dam di karuwai gorí zaibolla toiyar asé buli hoiyé de asé. OIC decor bútottún Gambia decó ekkán dec de, endilla Maldives ó ekkán dec de, emozin ar Maldives ekkán cóñço dec ói baade yó mozlum Rohingya ókkol lamba thaim loiyóre jinosaid zulumot asé de ítarar hókolla bisarolla sáñt di Rohingya ókkol Bormar thairanda citizenship ola de emozin Rohingya ókkolottún bisar fai nizor decót wafes zai fare fán sáñt di zaibolla toiyar asé ar endilla mocuwara ókkol gorí faisala loi toiyar buli hoiyé de yíanore hóbor ókkolot zanaiyé de asé.